OK， 咁我係 Tom Lee，咁好歡迎大家翻嚟我個西班牙話嘅教室。咁其實呢個課堂咧就喺上年嘅8月7號咧，即係2014年嘅8月7號咧，我都錄過嘅。OK， 咁我想重錄呢個課堂，因為我覺得上次錄得唔係太好啦。咁我希望今次錄得比較為好些少啦，俾大家聽得較為順耳少少噶。OK， 咁提醒大家，咁我叫阿 Tom Lee 啦，咁你可以叫我李 Sir 或者叫 Tom 啦，係咪？咁啊親切啲叫阿 Tom 啦。咁啊 Español 咧就係我哋今日嘅 topic， 我哋今日嘅課題 language 咧都係用廣東話嚟到教大家啦。希望廣東人可以學到一啲新嘅語言，就係西班牙話啦。OK， 咁email address 咧就係青湯929@yahoo.com.hk 啦，個 website 咧就係青湯929.com/skyjargon。OK， 咁我 mobile 咧就係6592866029。OK， 咁就歡迎你隨時打電話俾我。咁如果你係外國嘅話，你都可以打嚟。咁如果你唔嫌長途電話費貴嘅話，你都可以打嚟 call 我傾下偈都好啦。OK， 咁今堂咧我哋講咧就係 NL Avion。NL Avion 咧就係一架飛機啦。Avion 即係飛機。OK， 咁點解我用 L Avion 咧？咁你其實可唔可以用 La Avion 咧就唔得嘅。咁 L Avion 咧最主要嘅原因咧就係話我哋嗰個名詞啦後邊啦，我哋會跟個陽性啦或者陰性啊。咁呢一個咧我哋用 L Avion 啦，就係 in the airplane。OK， 就係 in 啦 ，and 即係 in 啦 ，and L Avion in the airplane。OK， 咁呢一個課題我介紹一下啦。呢個課題咧就係 Esta conversación。Este un libro de español。OK， 咁有咩意思咧？就係 Esta conversación， 即係 this conversation。咁咧，我哋呢個課堂咧就係一啲會話係有幾個人喺度講緊西班牙話啦。咁從而咧就教大家西班牙話嘅一啲簡單嘅會話噶。OK， 咁就係 this conversation。咁呢個就係 conversación。咁大家留意一下啦，就佢個字母就好似英文，但係你千祈唔好用英文嘅拼音啊！你唔好用 conversation 啊！咁呢個就係英文嘅拼音。咁你記住啦，呢個 con 就係 con，con 係 con 嘅 ver 咧就係 bear， 咁個 v 字咧就係b 音嘅 b 音嘅，咁所以就係 conversa sa 係 sa，sion 咧就係我哋譯過嚟tion 啦，我哋就可能會轉做 sion 噶，咁 sion 咧就變做 sion， 就係 sion 噶。OK， 咁所有嘅 tion 咧轉咗嚟西班牙文咧都會變成 sion 噶，咁就係 conversación，咁就係esta conversación es de un libro， 咁 es de un libro 啦 is 啦 es 啦 de 就係 from 啦 un libro 即係 a book is from a book。嘅 de Español，de 即係 of 啦 ，Español Spanish 噶。咁亦都大家留意到 Spanish 啦，英文啦就係一個語言啦，我哋會用大階做開頭噶。咁但係喺西班牙話裏邊啦，無論所有嘅語言啦 ，Español 啦、English 啦呢啲咁嘅語言啦，我哋都係用細階做開頭，唔使用大階啊。國家用大階，但係語言我哋唔需要用大階噶。咁所以成句咧就係 Esta conversación es de un libro de español。OK， 咁就係一本西班牙書裏邊嘅一個課啦，我抽出嚟咧教大家西班牙嘅會話噶。OK， 咁事不宜遲，我哋睇下第一句嘅會話啦。係 Perdone, tenemos los asientos cuatro A y cuatro B。sí, un momento, por favor。OK， 咁Tom 咧就上咗飛機啦。咁Tom 同 Maria 咧就係坐第4A 同埋4B 號位噶。咁4C 啦，啱啦，有一個人坐咗，嗰個就係 Pedro 即係 Peter。OK，Pedro 坐咗，咁所以Tom 同佢講啦 ，Perdone 唔好意思。OK， 即係 I'm sorry 唔好意思。OK，tenemos 就係 from 個 verb tener 嗰度嚟噶，即係to have。咁咧 tenemos 即係 we have los asientos。Los asientos， 咁 asiento 係咩嚟噶？就係 el asiento 啦，就係 the seat。OK， 咁但係 los asientos 咧就係 the seat 係多數嘅眾數啊。咁所以你見到個 seat 係加 s 啦，而個 los 咧個 the 都要加 s 噶。咁 l 咧就係 the 啦，咁 los 咧都係 the 噶，los 都係 the 啊，咁都係要加 s 噶。咁就 tenemos los asientos cuatro A，cuatro A 即係4A。Cuatro A 即係4A，Cuatro 即係4啦。OK， 咁你唔知1、2、3、4、5、6、7、8點樣數嘅話咧，咁我另外一啲課堂咧又有教你啦，係西班牙話數數目字
1 2 3 4 1 2 3 4噶。OK， 如此類推啦。Cuadro 啦就係 4 啦 ，Cuádruple 咁 E 咧就係 N 啦 ，N 4B 噶。咁我哋有 4A 同埋 4B 啦。咁唔該，唔好意思啊，你可唔可以起身俾我哋入去咁解啦 ？OK，RC 啊，Oh yeah，Oh yes，OK，Oh yes，RC 咁呢個就英文嘅 ，Oh yes 啊，好。OK，un momento，por favor，OK 啊，等一陣啊，唔好啊，唔該 ，OK，por favor 即係唔該噶 ，OK，un momento 即係一moment please，momento。咁你見到咧英文嘅 moment 啦，咁係西班牙話只係加個 o， 因為你唔好讀 momento 啊 ，momento 咁啊，唔係 momento 啊，佢記住係 momento，咁個 T 音咧就好似個 D 音啊 ，do 啊 momento，OK 啊 un momento，por favor，a moment please。OK， 跟住再落佢嘅對話啦。咁啊 Tom 咧就懶熟咁啦 ，Hola，¿qué tal？Somos Tomás y María Aniens。Buenos días。Me llamo Inglesia， 咁呢個咧就係阿 Tom 咧就懶熟啦。Hola 係 hello，get down 就係你好嘛 ，How are you 或者係 How is this 噶。咁但係 get down 呢個 How are you 咧係比較叫得比較親切少少啦。咁如果真正你可能會叫咧就係 Como está usted 或者係 How are you 啦Como estás？How are you？ 咁但係如果你用 get down 咧就係話How is it？ 點啊？呢輪點啊？咁啊呢一排點啊？或者你而家點啊？咁呢一個咧就係 get down， 即係問候句嚟嘅啫。OK， 咁你可以用 get down 比較親切少少啦。OK，Somos Tomás y María Aniens。Somos 即係 we are 噶。咁呢個係 from 一個動詞嘅 verb to be there 嗰度嚟噶。咁但係we are嘅話咧就係Somos 咁 there 就係 to be 啦 ，verb to be 啦。咁啊 ，Somos Tomás y María Aniens。OK，Buenos días 即係早晨。Buenos días。OK，Me llamo Inglesia。咁你見到呢個咧，我唔讀咩 llamo 唔係咩 llamo Inglesia， 我讀咩 llamo 或者咩 llamo。OK， 咁你記住西班牙話裏邊嘅一個字母 L， 即係 double L 啊，我係叫 double L 或者 L 啊。OK，A 爺。咁呢一個 A 爺啦，或者我double L 即係 double L 啦。咁佢最主要嘅讀音咧就好似英文嘅 Y 音。咁YA 係咪？咁所謂Me llamo Inglesia或者Me llamo有少少似個 J 音咁Me llamo。咁有啲西班牙話咧，有啲人咧就喺西班牙嗰邊咧就會讀個J 音重啲Me llamo。咁但係喺南美嗰邊嗰個佢呢個 LL 咧就會讀個 Y 音重少少。咁Me llamo Inglesia， 即係我哋咧係。我叫自己啦，咩 llamo 即係 call 啦 ，OK call 啦。咁咩咧就係 myself， 咩 llamo 即係 myself I call， 即係 I call myself 啦，就係 Inglesia， 就係我個名叫 Inglesia 噶。OK， 咁你呢度有少少怪，咁點解呢個人明明Pedro， 點解佢個名又叫 Inglesia 咧 ？OK， 咁記住外國人咧，佢啲名咧係好長嘅。Pedro 可能其中個名咧，可能個 middle name 係 Inglesia 都唔定，咁或者係叫 Pedro Inglesia。OK， 咁就係 Peter 乜乜係咪？譬如 Peter Robinson， 咁好多好長嘅名，咁所以咧佢個名咧就叫 Inglesia 噶。咁呢個 first name 咧就可能好朋友先叫佢做 Pedro 都唔定噶，咁佢又叫 Inglesia。OK， 咁第三個對話咧就係阿 Tom 咧就同阿 Pedro 咧就係繼續對話啦。Nosotros vamos a Málaga y usted。OK，No， yo voy a Barcelona。Pedro soy de Sevilla。OK， 咁 Nosotros vamos a Málaga， 咁就係話 Nosotros 即係 we 啦 ，vamos going we are going to 啦。記住即係 to 啦 ，we are going to Málaga， 我哋去 Málaga 呢個城市噶。咁呢個係阿 Tom 啦，同阿 Pedro 講，我哋嘅意思就係講緊阿 Tom 咧同阿 Maria，OK， 阿 Maria， 咁阿 Maria 咧就去呢一個Málaga 呢個城市啦。咁就 usted 咁你咧 ，OK，how are you？How about you 你咧咁點咧 ？No， 係 yo voy a Barcelona。yo voy 即係yo 即係我啦。咁記住呢個係唔讀冇讀 yo 呢個讀 jo， 呢個好似個 D 咁啊 jo 好 J 音啊 jo boy 係 going going 啦，或者係 to go 啦咁我係 boy I go 或者 I'm going 啦 to 啦即係 to 啦。Barcelona， 我哋去Barcelona， 去 Barcelona 啦。Pedro 即係 but，OK，soy de Sevilla，OK， 我哋喺 Sevilla 度嚟。
OK， 嗱你留意翻呢個 V， 西班牙話裏邊嘅字母 V 啦，係佢個讀音啦，有時候係似 B 音，有時係似 V 音噶。咁幾時似 B 音，幾時似 V 音啦？呢度我順帶講埋啦。如果佢係前後係有個母音 A E I O U 夾住佢嘅話咧，佢係跟 V 音較為重噶。OK， 咁如果係冇嘅話，好似呢一個咧，只係得後邊有個母音，前面冇音嘅，我哋就會讀 B 音。所以你見到係 Joy Boy 巴塞羅那，就唔係 Joy Boy 巴塞羅那。咁呢個係 Joy Boy， 咁呢個係讀 V 音重啲，咁就係 Sevilla。咁記住 LL 都唔係讀嗱噶，唔好 Sevilla 啊，係 Sevilla 係 Y 音噶。OK， 咁啊 No，Joy Boys Barcelona。Pero soy de Sevilla， 我哋喺 Sevilla 嗰度嚟噶 ，OK， 咁啊成個意思就係話 We are going to Malaga，and you，OK，No，I'm going to Barcelona，but I am from，OK， 咁呢度我打錯字啦 ，but I am from 呢個 Sevilla， 我哋喺 Sevilla 度嚟噶 ，OK，跟住落去個對話啦，就係跟住阿 Tom 就話 Sevilla， Sevilla 邊度嚟咧？咁啊有個問號 Sevilla，OK， 好奇怪啊問咗。He estado en Sevilla en mayo para mi empresa。OK， 咁呢個就係 Sevilla。Sevilla， 我記得啦。OK，He estado 即係我哋曾經喺啊。OK，He 啦就你冇讀 he 啊，呢個係 He， 呢個係西班牙話嚟嘅。OK，He 嘅意思係 have been there。OK，have been there 啊。He estado，I have been there。OK，He 就係 I have been there 噶。OK， 咁你冇讀嘅 H 音 ，H 係冇音嘅，唔會讀 he 嚇，咁 he 唔會係讀 He， 淨係 He 嘅啫。He estado en Sevilla 我曾經喺呢一個 Sevilla。En mayo 咧就係 May 5月咁翻噶 ，Mayo 即係 May 5月啦。Mayo para mi empresa 係 para 即係 for my company。Empresa 即係 company 啦，我喺5月嘅時候咧，曾經喺 Sevilla 就係可能幫我公司做緊嘢啦。OK，en qué trabaja，get what，en qué，OK，on what job，OK， 你做緊咩㗎 ？OK， 即係問你係做緊邊個行業㗎 ？en qué trabaja， 問你做緊邊個行業㗎？咁你話 Pedro 就問阿 Tom 啦，你做緊邊個行業㗎 ？OK， 跟住我哋再落啦，就係 trabajo con ordenadores。OK，trabajo y tú，OK，señora onions，OK，trabajo con ordenadores，OK，trabajo 咧就係 I work，OK with，OK，I work with，OK，ordenadores，OK，ordenadores 即係 computer，I work with computer 即係我做電腦嘅行業啦。咁意思可能係電腦 programmer 啊，可能係電腦嘅輸入員啊，電腦嘅程式員啊等等。咁呢一個咧都係 trabajo。con ordenadores，ordenadores 喺電腦做同電腦有關嘅行業 ，con 即係 with 嘅 with 咁解噶。y usted 咁你呢 ？Señora onions，Señora onions 咁onion 太太 ，OK，onion 太太好明顯呢一個 Pedro 啦，佢想同邊個傾偈啦？就想同阿 Maria 傾偈噶。當然佢聽完阿 Tom 話你做電腦噶，咁你咧楊太洋葱太 ，OK，onion 咁洋葱太，咁你做乜嘢啊 ？OK，跟住落咧就係洋葱太又講啦，即係Maria 就講啦 ，Maria 就話 Well， 即係 Well 好似我哋英文咁 ，Well，OK，Yo he trabajado en móvil。OK，en móvil， 咁 Yo he trabajado en móvil， 咁我咧就係曾經 I have been working 啦 in 一個 mobile 嘅公司噶，即係做電話嗰啲行業嘅公司啦，即係手提電話 mobile 嘅公司啦。3 años， 咁呢個咧 3 años 咧就係3年咁解。3即係3啦 ，años 即係年啦。咁3 años 噶，咁但係有啲人讀得快咧，就會讀咗3 años， 咁個 s 咧帶埋落後邊嗰個字 3 años， 咁我哋3 años，OK， 咁所謂3 años 咧就係3年啦。Ahora trabajo en Robe，OK，ahora but now 即係 now ahora， 我係 working in 呢一個嘅。Robe 可能係另外一間公司 ，Robe，OK， 就係另外一間公司噶。咁你留意翻西班牙話嘅 R 嘅拼音啦，係比較難噶。咁如果係擺喺前邊嘅話咧，咁個 R 嘅拼音咧就好重噶，可能你捲脷咧要捲多一次噶。咁咧就係咁你捲就 Robe。
，OK，rollerblade，OK，咁啊後邊都係噶，如果擺喺後邊亦都係一樣啊，個音亦都好重啊，rollerblade，咁你震下條脷 ，rollerblade，OK，咁就係當然啦，我哋始終唔係西班牙人啦，我哋講嘅話咧，所以一講佢就知道你唔係本地嘅西班牙人，OK，咁呢個 Pedro 佢就問啦，就係 Es de Londres，OK，Are you from Londres？ 咁大家都估到係咩啦 ？Londres 即係 London 噶 ，Are you from London？OK， 咁呢個佢就問翻阿楊太，你係咪 for London？ 即係阿 Maria 問Pedro 問翻 Maria 係咪 from London 噶 ？OK， 咁成句就係 Pues yo he trabajado en Mobil 3 años, ahora trabajo en Robles. Es de Londres， 咁你就係咪喺 Londres 嗰度嚟噶 ？OK， 咁Maria 就講啦 ，No, somos de Manchester， 咁就係 somos 即係 we are 啦 ，from 即係 from 啦 Manchester， 我哋喺 Manchester 嗰度嚟噶。Hemos estado un años en Nueva York，OK， y 2 años en Londres，OK， 咁呢一個咧就係 hemos， 即係 we have been working。咁 hemos 啦，如果頭先你見到 air 咧就係 I have been 啦，就係 hemos 就係 we have been，we have been working 啦 ，we have been 啦 ，OK，hemos estados，we have been 喺邊度咧 ？un años one year。And Nueva York，Nueva York， 咁大家都估到係邊度係咪？就係 New York 噶 ，Nueva 即係 new 咁，Nueva York，Nueva York 即係 New York 啦。2 años 同埋2年啦，喺邊度咧？2年喺倫敦噶，咁即係話我哋有1年喺我哋喺 Manchester 度嚟噶，我哋喺曾經有1年啦喺 New York 度做嘢啦，1年咧就喺倫敦嗰度做嘢噶。OK， 但係佢本身喺Manchester 嗰度嚟噶。OK。Yo he trabajado 4 años en Seat，OK， 咁就係話我咧就係曾經啦 ，trabajos I have been working 啦，4 años， 咁大家都估到 4啦。頭先我哋睇到4 bear 啦，咁4咧就係4啦，4年啦，4 años 4年啦 ，en Seat， 咁喺呢間 Seat 嘅公司度咧係做咗4年噶。Pero ahora trabajo en el Banco de España。OK， 咁呢一個咧就係 Pedro 啦 ，but 啦 ，ahora trabajo，OK， 咁就係我而家做緊啦 ，but now，ahora 即係 now 啦 ，I'm working 啦 ，OK，but now I work 啦，and el banco 有 bank 銀行啦 ，banco de España 就係喺西班牙銀行嗰度做噶，即係我而家咧就喺西班牙銀行嗰度做，我曾經4年啦喺 CS 呢間公司做啦。但係我而家就喺西班牙銀行嗰度做嘢噶 ，OK， 咁呢一個咧就係 Pedro 咁解啦 ，OK， 跟住落咧就係呢一個啦，就係 y get down trabajo en el banco es bueno，OK， 咁 y get down trabajo en el banco 咧就係喂咁喺銀行做咪好好啊？點樣啊 ？OK， 好唔好噶 ？es bueno 係咪好好咧 ？es bueno 係咪 very good 咁解噶 ？OK， 咁佢就Pedro 佢就講啦，因為Thomas Tom 係問呢樣嘢啦，咁Pedro 佢就講啦el trabajo es aburrido pero el sueldo es mejor，OK， 咁呢個係咩意思咧？就係 el trabajo 呢個 job 咧 the job 咧係 boring 嘅 is boring as aburrido，OK， 咁呢個亦都一樣啦，提醒大家啦，就係如果你見到西班牙話裏邊係個字係有2個 R 嘅話啦，就佢個 R 嘅捲脷音咧，亦都係相當之長而且係重啦。咁就 aburrido，咁我呢度咧成日都好難讀到啦嚇。咁有時我盡量都會跟翻佢個音 aburrido，OK，咁就有少少似個 D 音，但係拉長咗2個 R 嘅捲音 aburrido，pero 咁Pedro 即係but 啦 ，el sueldo 個 pay sueldo 即係 salary 啦 ，as mejor 係 good 噶 ，is better is good，OK，mejor 又係 better 噶。Tengo una casa grande， 咁我咧就有一間啦 ，Tengo 即係 I have 啦 ，una casa 一間屋啦 ，grande 一間大屋噶 ，un Mercedes y 4 niños 咁一架車啦 ，Mercedes 啦，即係一架 Benz 啦，同埋4 niños 係4個 children， 4個仔噶，4個細路 ，OK。Mi mujer es americana，mi mujer 即係我個太太啦，係一個美國人噶 ，americana 嘅 de Los Angeles，OK， 咁喺 Los Angeles 即係喺洛杉磯嗰度嚟啦。咁但係如果你係西班牙話讀呢個字嘅話咧，就係 Los
Angeles，OK，Angeles 咁就比較難讀啦。咁但係當然啦，你讀 Los Angeles 咁啊，嗰啲人都識㗎。咁因為始終呢個係一個美國地方啦。Los Angeles，OK，y tiene un amiga de Dallas，OK，y tienes 咧就係 she have 啦，即係講緊佢太太啦，就有一個 amiga 有一個朋友啦，個女性嘅朋友啦喺 Dallas 嗰度嚟㗎。OK。Habla siempre con ella por teléfono，OK，咁佢哋咧成日都喺電話度傾偈噶，即係講佢嘅太太啦，同佢嗰個女性朋友咧，成日都喺電話度 conversation 傾偈噶。Y va siempre a Los Angeles，OK，y va siempre，咁同埋咧，我太太咧都成日啦，即係 go to 啦呢一個 Los Angeles 噶 ，OK， 成日都去呢一個 Los Angeles 啦去玩噶 ，OK，Gasto mucho dinero， 咁所以咧就係 cost。Guesta 啦 ，Guesta 即係 cost a lot of money 噶 ，OK， 咁因為你成日搭飛機去 Los Angeles 咁咪用咗好多錢咯。咁呢個係阿 Pedro 啦，有少少咧係怨佢太太啦，係成日傾長途電話啦，同埋成日飛啦，所以用咗好多錢噶。OK， 跟住阿 Maria 就講啦 ，Está ahora también de vacaciones，OK， 咁就係問啦，咁你而家啦 ，Está 啦就係你而家啦 ，OK， 係咪啦 ？Ahora 即係而家啦。también 都係啦，to 咁解啦 ，go to 呢個 vacaciones 即係vacation，OK，vacation 咁我英文當然讀 vacation 啦，係咪？咁但係佢咧就讀 vacaciones，咁你見到啦，個音咧係相當之唔同啊，咁大家小心啲。Pedro 啦就話 no，desgraciadamente no，OK。Unfortunately, desgraciadamente 咁你見到呢個字好長好難讀係咪？開頭我都覺得係嘅，咁但係你記住啦，每個西班牙話個字啊個音都係一個個字掟出嚟啦。呢、這個 de 啦 gra 啦 cia 啦 ciacia 啦 da 啦 mente OK， 咁呢就 desgraciadamente no OK， 即係 unfortunately no tenemos siempre las vacaciones en siempre。OK，tenemos 咁 we have 啦 ，siempre always we always have we have always 即係 we always have 啦 ，las vacaciones vacation and septiembre 咁大家都估到 septiembre 係咩意思？即係 September 啦，咁我哋讀做 septiembre。OK， 咁你記住啦，呢個月份亦都唔需要大街噶，係細街 OK 噶嚇。Vamos a Mallorca。咁 Vamos 即係 we are going to Mallorca 呢個城市啦。Pero sin los niños， sin 即係 without OK， 頭先我哋睇到 gone 咧即係 with 啦 ，sin 即係 without 噶 ，without 乜嘢啦 ？without niño 冇細路噶，即係我哋唔帶埋細路去呢、這個Mallorca 呢個地方噶。Tenemos una casa en Bahamas，OK， 我哋咧亦都喺呢個 Bahamas 裏邊咧就係有一間屋噶，咁呢個 Bahamas 好明顯就係 Mallorca 裏邊嘅嗰個細啲嘅地方啦。sin teléfono 咁就係冇電話噶 ，sin teléfono without telephone 啦。y vamos allí sin móvil，OK，y vamos 同埋我哋去呢個there we go there 啦 ，without 乜嘢啦 ，without móvil， 大家都估到 mobile 係咩 ？without 呢一個 mobile telephone 噶 ，OK， 即係話嗰個地方原本已經冇電話啦，但係我哋去咗亦都冇帶呢個手提電話，咁即係話好明顯就係避開啲細路啦，係咪？咁呢一個咧就係阿 Pedro 同阿 Maria 嘅傾偈嘅對話噶 ，OK， 咁所以呢一連串嘅 conversation 啦，我希望大家咧學到喺西班牙話裏邊嘅一個講嘢嘅方式啦。咁開頭我學習西班牙語言嘅時候咧，亦都有啲困難咧，就係好難將一啲好尤其是咁長嘅字咧係串埋一齊噶。OK， 咁亦都係有啲地方比較難啦，因為讀開英文你會見到呢個啦，我會讀vacaciones，咁呢個咧好明顯唔同啊！咁記住啦，呢個西班牙嘅 V 咧就係 B 音嚟噶，BA 啦 ，vacaciones 噶 ，OK，vacaciones，OK， ciones 嘅 ，OK， 咁你會留意翻佢嗰個嘅拼音噶 ，OK， 同埋提醒大家咧，就係如果你見到有啲字母上高啦，個母音上高咧係有一撇啦，就係代表重音噶。OK， 咁呢個咧就你就唔好讀 esta 啦，咁就係 esta。咁呢個 da 就喺後邊，因為 ta 係有個撇喺上高咧，就 esta 就冇讀 esta 啦。OK， 咁個重音咧就擺咗個嗰組字嗰個母音嘅上高，咁呢個就係 esta 就唔好讀 esta。咁呢個ahora
就唔係阿哦啦。咁點解唔係阿哦啦咧？個重音咧就會喺尾耳嗰個音，因為呢個係冇一撇啦，冇一撇嘅時候咧，個重音就擺咗喺尾耳嗰個音。咁呢三個音就係阿哦啦 ，OK， 咁就或者係阿哦啦嘅阿哦啦，係咪？咁但係個重音喺尾耳就讀咗阿哦啦，就唔係阿哦啦啦 ，OK， 阿哦啦，阿哦啦 ，OK， 咁又唔係阿哦啦，咁呢個係淡 bn，OK， 就唔係淡 bn 係咪？咁呢個係重音唔喺度，係重音喺後邊，咁呢個係淡 bn， 淡 bn 咁個重音喺後邊噶，咁呢個係留意翻大家學習嘅時候個重音同埋輕音應該點擺噶。OK， 咁啊，今堂又講到呢度啦，最後就 goodbye，adios，adios 即係 goodbye 咁解噶。咁所以你見到個重音就喺個 I 字啦，就係 adios 係咪？又唔係 adios 啦，咁啊 adios， 咁呢個重音喺度。OK， 最後 adios，hasta luego， 或者你睇一啲西班牙片嘅時候hasta la vista， 咁就係再見啊嘛，hasta luego 即係 see you later， 或者係 adios 即係 bye bye。OK， 多謝大家收聽 ，thank you。